A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei, yaac hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh waac mbuo mv la'kuqv taux ziangh hoc mbuo koi daaih caux jienv mbuo mienh camv yiem naaiv orqc, mbuo hoqc taux Ziouv nyei waac. Mv gunv mbuo sienx nyei fai mv sienx nyei, mbuo lomh nzoih caux jienv muangx, caux jienv hoqc duqv nyei orqc. Weic zuqc yie mbuo gorngv nyei jauv se mv zeiz kungx gorngv taux dongh mbuo mv hiuv nyei jauv. Gorngv nyei jauv se benx ndau waac mbuo hmuangv doic nyei jauv, zoux auv zoux nqox nyei, zoux fu'jueiv, zoux diex maac, zoux ong-gux nyei, caux jienv mbuo juangc laangz mienh fai mbuo nyei hmuangv doic, muoz-doic cien-ceqv orqc. Weic zuqc mbuo baamh mienh dauh dauh zungv daaih maaih mv deix yietc zungv nyei sic. Mbuo buangh nyei sic leih mv go nyei. Mbuo lomh nzoih caux jienv muangx liuz mv duqv gaengh nqemh ndaangc. Mangc gaax maaih haaix nyungc dongh waac mbuo haiz tengx duqv zuqc mbuo nyei, mbuo yaac aengx mbuox jienv mbuo nyei muoz-doic fai mbuo nyei a'nziaauc doic caux jienv mbuo muangx duqv nyei orqc. Naaiv se gengh a'hneiv nyei, bun mbuo laanh hiuv duqv laanh. Mienh muoz-doic, mangc gaax ih hnoi nor, oix gorngv taux deix ndau waac maiv dungx kungx hnamv jienv oix leih guangc hnangv orqc, se gorngv taux hmuangv doic nyei jauv fai i hmuangv nyei jauv. Aav dangh mbuo jaa-ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac orqc. Janx-Kaeqv gorngv zaax. Zaax naaic mbuo Mienh mv baac gorngv zaax, mv baac ninh mbuo naaic aengx benx ndau waac mborqv yietc duqv nyei mborqv huv. Naaiv ninh mbuo gorngv naaic zaax huv mi'aqv nyei waac. Liuz mbuo gorngv zaax jienv, zaax ga'naaiv fai zatv ga'naaiv orqc. Norm ga'naaiv naaic ninh mbong haic, meih zaax jienv deix. Naaic mbuo gorngv taux zaax fai zatv orqc. Ninh mbuo gorngv zaah, zaax orqc, se daaih dongh wuov joux waac, zaax caux zaax leih mv go nyei orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Meih mbuo ih dauh ih hnoi benx jiangv cai-doic, maaih dungx bun nqoi yiem Ziouv Yesu nyei en. Oix zoux haaix nyungc, ih dauh yaac zuqc dongh ei, maiv gunv buangh zuqc kouv naanc, ih dauh laanh zuqc gouv laanh. Deic-bung diex maac yaac gengh a'hneiv meih mbuo, weic duqv meih mbuo ih hnoi duqv gapv jienv huonh. Yiem naaiv jiex mingh zoux sic maiv hnangv fu'jueiv, hnamv jienv mbuo nyei mienh se zoux daaih oix sai jiex ndaangc. Dorn-jueiv maiv mengh, diex maa ngoic jaax maaih hoc, haih duqv kuv yiem laengz zingh domh mienh i maengx. Maaih nyanc maaih hopv, oix win diex maa en zingh. Haaix nyungc maiv benx dungx zoux, longx nyei oix zimx jienv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh bun meih mbuo maiv njien-youh, fu'jueiv mbiouh mbiouh, zinh nyaanh zungv se maiv zengc. Wuov bung domh mienh ih hnoi za'gengh hmien njang, weic zuqc duqv dauh siang-nyaam hnamv daaih yietc liuz ziangh hoc. die maa ngoic jaax maaih hoc, haih duqv kuv yiem laengz zingh domh mienh i maengx. Maaih nyanc maaih hopv oix win die maa en zingh, haaix nyungc maiv benx dungx zouv, longx nyei oix zimx jienv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh bun meih mbuo maaih njien-youh, fu'jueiv mbiouh mbiouh, zinh nyaanh zungv se maaih zengc. Wuov bung domh mienh ih hnoi za'gengh huin jienv, weic zuqc duqv dauh siang-nyaam hnamv daaih yietc liuz ziangh horngh. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo i hmuangv mienh mv longc longc daaih, mbuo nyei hnyouv naaic oix zuqc zorqv guangc fai leih guangc fai faeqv guangc biaux nqoi wuov deix waac cuotv mbuo nyei hnyouv, cuotv mbuo nyei maengc mingh. Mv dungx dorh daaih corngh, mv dungx dorh daaih hnamv. Mv gunv mbuo ganh lorz buatc daaih fai, domh mienh lorz daaih fai, se gorngv mbuo za'gengh hnangv mbuo loz-hnoi mienh gorngv, dorng jaa zoux mienh seix. Meih ih zanc meih mv dorng, dieh hnoi meih daaih dorng. Zaih dangh nziouv zanc, da'faanh mbuo lorz duqv mienh daaih haiz zeiz aqv, dongh mv dauh aqv. Mbuo haiz oix caux ninh yietc liuz yietc seix yiem taux seix muotv. Mbuo yietc liuz yietc seix mbienx doic, mbienx taux gox, mbienx taux nzuonx seix. Mbuo se daaih dingc hnyouv longc dauh mienh. Mbuo longc nyei ziangh hoc haiz jangx gorngv, mv seix mienh aah, mbuo mv haih qiex jiez ninh, mv maaih dorngx dongh wuov haih zoux bun mbuo maiv oix ninh. Naaic se dongh mbuo hnamv nyei ziangh hoc. Lomh nzoih benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc, mbuo corc mv gaengh buatc gorngv mienh maaih haaix norm dorngx dongh wuov mv benx, mienh maaih haaix norm dorngx dongh wuov yie haiz mv oix yaac aax, haiz mv nyunc yaac aax, mbuo mv buatc taux naaic. Fai nzunc baav mbuo buatc mv baac mbuo buatc benx faix-fiuv sic, mbuo buatc naaic heng nyei, mv benx nyungc jiex duqv nyei, mbuo yaac mv dorh naaic daaih nanv jienv zoux bun mbuo mv oix ninh orqc. Hnangv beiv hnangv maaih deix mienh naaic, mv gaengh longc nyei ziangh hoc, benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc se lunx nyei orqc, lomh nzoih lunx nyei ziangh hoc. Mbuo buatc dauh dorn buov in-mbiaatc nyei, mbuo yaac haiz mv benx haaix nyungc. Zeiz nyei fai? Maaih deix mienh corc se aengx buov in-mbiaatc daaih sorqv orqc, hnangv nor wuov gorngv bokv nui bokv nui deix. Jangx taux ndau waac, maaih dauh fin-saeng ninh zunh doz ninh gorngv taux ninh mbuo bung nor, ninh mbuo gorngv, buov ga'naaiv-ndui naaic fai, buov ga'naaiv-nqaai nor, ga'naaiv-ndui orqc, buov miev-ndui, se nui mv nui nyei nyungc wuov. Da'yietv sorqv siou daaih se dorh daaih hor meih, meih zuqc ziangx hnangv oix nor, mv baac meih nyei hnyouv daaih mv nqemh, haiz in-mbiaatc qiex yaac ndaang nyei, zeiz nyei fai mv zeiz? Mbuo buatc ninh hopv diuv, mbuo gorngv deix baav ninh nyei, mv baac mv zeiz gorngv ziangh zien nyei gorngv taux ndutv. Hopv liuz diuv, huonh huonh nyei, mv baac mbuo daaih haiz ndaang nyei, siouc duqv nyei. Mbuo buatc nyungc baav ninh horpc zuqc zoux, ninh mv zoux. Maaih deix ninh gorngv mbuox meih, yie naaic lueic nyei. Mbuo yaac haiz mv zeiz benx haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov jienv haic nyei sic. Lueic yaac mv benx nyungc, mbuo yaac haiz oix nyei. Mv baac mbuo yietv longc jienv lauh deix mbuo haiz daaih nor, dongh ninh gorngv lueic nyei jauv, ih zanc mbuo buatc za'gengh lueic, zoux bun mbuo youx. Maaih deix mbuo siouc mv duqv ninh nyei in-mbiaatc nyei qiex, siouc mv duqv ninh hopv diuv nyei qiex. Naaic gaax meih, zinh ndaangc gaengh longc nyei ziangh hoc meih hiuv nyei fai? Gorngv ninh buov in, buov in-mbiaatc, fai ninh hopv diuv, fai la'guaih zoux pa'li pa'laaix nyei jauv, meih buatc nyei fai gorngv ninh zoux? Maaih deix mbuo hiuv hiuv deix deiv, mv baac mbuo ganh oix zeiz nyei saah? Yie jangx taux maaih dauh dorc naaiv ninh gorngv taux, da'mv hiuv ni, nziex daaih mbuo nyei maengc mv bei, weic zuqc ninh ziangh duqv longx nyei, guai nyei, nernh nyei. Ninh nyei nqox mv baac daaih weic longx nyei lorqc, mv baac se ninh buov in nor maah. Ninh buov in daaih naaic, ninh yaac mv zoux doqc mienh, ninh yaac mv zoux hoic haaix dauh. Mv baac se ninh buov gau in, ninh daaih mv haih mingh haaix orqc. Liuz dauh dorc gorngv, daaih mbuo nyei maengc mv bei, mbuo daaih buatc jienv nyei gorngv ninh hnangv nor, mv baac mbuo yaac daaih haiz oix longc ninh nyei. Mv haih simv yaac mv haih biaux. Gorngv mingh longc ganh dauh mbuo yaac mv maaih hnyouv. Mbuo daaih maaih hnyouv bun ninh mi'aqv liuz nor, mbuo za'naaic longc ninh mi'aqv. Liuz ninh mbuo za'gengh yiem taux gox, yiem taux seix muotv nzengc. Naaiv za'gengh mv maaih taux gorngv, ov, mbungh jienv hitv deix nqa'haav hingv, haiz za'gengh haiz mv nyunc aqv, za'gengh haiz hnangv haaix nor yaac haiz maiv oix nor, mbuo guangc naaiv nor se mv mbungh nyungc hnyouv, zoux bun ninh mbuo yietc liuz yietc seix juangc jienv yiem duqv. Mbuo mienh naaic benx liuz i hmuangv nor, mbuo mv dungx maaih dien haaix nyungc guiv guaetv guiv guaetv liuz nor, mbuo ziouc gorngv diev faeqv guangc mingh. Mbuo mv dungx zoux bun ninh ndau wuov haaix jangx hnyouv mun jiex ndaangc orqc. Mv dungx bun ninh yiem mbuo nyei hnyouv fai yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Dongh mv joux waac naaic mv dungx bun ninh yiem nyei aqv. Dongh mbuo gorngv diev faeqv guangc mingh, mv dungx yiem mbuo nyei hnyouv, mv dungx yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz fai yiem mbuo nyei biauv naaic mv dungx gorngv nyungc waac. Zorqv nyungc waac naaic pitv dangx zorqv guangc mingh, zungv mv dungx jangx taux gorngv guangc joux waac. Guangc joux waac naaic mv dungx bun ninh yiem mbuo nyei hmuangv doic fai yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz. Longx ciouv nzaeng dangh, dangh mbuo longx mi'aqv. Oix nzaeng nzaeng, oix mborqv mborqv, mv baac mv dungx gorngv guangc. Mv baac gengh zien nor, mbuo benx Ziouv nyei mienh nor, nzaeng duqv nyei, weic zuqc mbuo mienh naaic, meih hnamv nyei caux yie hnamv nyei ninh mv fih hnangv. Hnangv haaix mbuo yaac maaih dorngx nzaeng nyei. Nzaeng se mv dorngc, mv baac mv dungx gorngv guangc jaax fai mv dungx gorngv guangc doic bun nqoi doic aqv. Hnangv meih nor naaic, mv zuqc yiem yaac duqv nyei. Mbuo jangx zuqc mba'hnoi yie gorngv nyei fai? Mv gunv hnangv haaix nor nzaeng yaac baac, ziangh hnoi nzaeng, ziangh muonz nzaeng yaac baac, mv dungx zunc wuov laanh. Haaix dauh daaih ziouc meih zoux bieqc-ziouv wuov dauh, mv dungx zunc wuov dauh cuotv. Mv dungx gorngv oix mingh haaix mingh, hopv jienv meih naaic ga'naaiv huv mingh aqv. Duqv gorngv oix mingh mingh, yie mv korv-fiqv meih lorqc. Dongh meih laanh mienh oix mingh mingh, mbuo mv dungx gorngv oc, cin-maanc mv dungx gorngv joux waac. Liuz mv dungx jangx taux guangc joux waac. Longc ciouv mbuo daaih longc aqv, longc taux daic, longc taux seix muotv, bun ninh joux waac naaic za'gengh haaix jangx zorqv ninh doqc daic mingh, mv dungx bun ninh yiem mbuo nyei maengc fai yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz maaih nyungc hnamv nyei jauv. Mbuo kungx maaih gorngv guangc aqv fai cin ninh aqv fai aengx jiex nzunc gorn. Mienh muoz-doic aac, se gorngv daauh teix mbuo yiem mv muotv, mbuo hnamv daaih aengx lorz ganh dauh, aengx lorz siang nyei, aengx ganh jiex nzunc gorn, meih hnamv daaih hec duqv jiex nyei fai? Liuz meih hnamv daaih za'gengh aengx maaih dongh meih oix wuov nyungc kuv mienh nyei fai? Longc ciouv wuov dauh naaiv mbuo zungv daaih juangc jienv yiem daaih lauh aqv nor, aengx zorqv ganh dauh daaih, meih oix zuqc aengx siang-hoc nzunc, siang-jiex nzunc gorn. Ninh mv zeiz hungh hec, ninh mv zeiz longx nzengc hnangv mbuo hnamv nor. Diuh baav jauv mbuo buatc mienh nqaapv daaih ndongc wuov nyei nzueic, mv baac taux meih za'gengh mingh yangh mangc maah, ninh mv zeiz gorngv hnangv nor yuonh nyei mingh. Ninh maaih ziex nyungc, maaih deix jauv ninh mbuo mbiev daaih mv yuonh, kungx kungx kapc nyei. Maaih norm baav kuotv mbuo yiem go mangc mv buatc, mv baac taux fatv meih zungv haih laaix norm kuotv ndorpc yaac maaih nyei. Mbuo mv dungx hnamv gorngv, mv dauh mv benx, guangc mingh aengx lorz ganh dauh. Yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv maaih deix naaic ndongc haaix waaic yaac aapv jienv mbuo longc se mv zeiz orqc. Mv baac se mbuo longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc hnyouv, horv dangh mbuo zunv mingh, mbuo mv dungx maaih hnyouv zanc-zanc caeqv cuotv. Maaih haaix nyungc sic yaac baac mbuo zuqc zanc-zanc zorqv mbuo ganh i dauh gapv jienv bun ninh haaix jangx haaix zanc yaac zunv nyei, mv dungx maeqv mbuo ganh bun nqoi, yaac mv dungx bun mienh daaih maeqv mbuo i hmuangv bun nqoi orqc. Hnangv nor nor, maaih deix ninh mbuo daauh torngx za'gengh ba'laqc mv haih haic nor, taux da'nyeic torngx lorz duqv daaih aengx gauh yaauc da'yietv torngx yaac maaih nyei, mv baac se zoqc nyei oc. Mbuo buatc jiex nyei fai? Yie ganh buatc naaic, yie ganh nyei m'zing duqv buatc naaic, nziex maaih yietc doix, i doix hnangv. Wuov deix naaic nzengc nzengc camv, lorz daaih aengx gauh ginx biv daauh torngx nyei yaac maaih. Hnangv naaic nor, mbuo mv dungx kungx hnamv gorngv qiex jiez nyei ziangh hoc, jangx jienv oc, qiex jiez se mv dungx gaengh gorngv haaix nyungc, weic zuqc mbuo qiex jiez nyei waac naaic ninh gorngv daaih longx mv duqv, gorngv daaih mv zeiz waac. Hnangv naaic mbuo oix zuqc dingh ndaangc. Liuz mbuo mienh mv zeiz gorngv longx nzengc oc, mbuo mv waaic norm dorngx, mbuo daaih waaic wuov norm dorngx. Mv norm dorngx naaic yie mv waaic lorqc, meih waaic nyei. Mv baac aengx maaih norm dorngx nor, meih mv waaic, mv baac yie waaic nyei. Hnangv naaic mbuo mienh longx mv nzengc, waaic mv nzengc. Yietc dauh maaih yietc norm dorngx mv benx, mv baac maaih ziex norm dorngx longx nyei. Mbuo mv dungx kungx mingh nuqv jienv nanv jienv liuz mv yaauc nyei dorngx, dongh haiz mv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc zorqv norm dorngx nanv jienv. Mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Hnangv nor zoux nor, meih guangc 10 dauh, aengx lorz siang nyei 10 dauh, mv baac mv maaih haaix dauh haih caux meih yietc liuz yietc seix puix seix. Weic zuqc mbuo dauh dauh mienh zungv maaih norm dorngx dongh waac mbuo zungv mv nyunc, mbuo zungv mv oix yaac maaih nyei. Maaih dorngx mbuo mv horpc hnyouv, mv baac mbuo zuqc ceix yaac oix zuqc wuotv mbuo ganh daaih hnangv haaix nor haih puix duqv ninh jiex, bun ninh hnangv haaix nor tengx hnangv deix nor zoux. Maaih ziex nyungc dongh waac mv gunv longx ciouv yaac baac, mbuo i hmuangv mienh aah, se gorngv mbuo juangc jienv yiem daaih 10 hnyangx, 20 hnyangx faaux maengx. Nzunc baav mbuo qiex jiez haic, mbuo haiz mv buangv hnyouv youz haic norm dorngx. Meih cuotv wuov naaiv mingh caux dangh baav doic, mbuo seix samx mangc gaax, za'gengh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv, hiuv duqv mbuo nyei eix, zoux daaih gauh horpc mbuo nyei hnyouv jiex naaic, cuotv liuz mbuo ganh nyei auv-nqox doic, ganh dauh naaic ninh mv haih hnangv nor. Maaih ziex norm dorngx meih haiz mv oix, mv horpc hnyouv ninh, mv baac aengx maaih ziex nyungc gong, mv maaih haaix dauh haih tengx mbuo zoux duqv longx ndongc ninh zoux aqv. Mbuo ganh seix samx orqc, mbuo ganh seix samx mangc gaax mbuo i hmuangv gu'nyuoz. Se gorngv benx mbuo ganh nyei mienh nor, ninh hiuv duqv gorngv mv nyungc zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo yaac gaamv mbuox ninh. Ga'nyiec nyei mienh ndongc haaix oix tengx meih, mv baac ninh zoux nyei naaic ninh aengx ganh nyungc, mv hnangv mbuo nyei mienh zoux nor. Hnangv naaic mbuo i hmuangv naaic mbuo zuoqc doic jiex ndaangc, fatv jiex ndaangc, hnoi-hnoi buatc jienv, zoux bun mbuo haiz kungx oix mingh tiux dongh waac, haaix norm dorngx maaih njimv, haaix norm dorngx maaih naanx, mbuo kungx mingh tiux norm dorngx hnangv bun mienh mun aqv. Mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Mbuo caux ga'nyiec nyei mienh gorngv waac, mbuo se longc kuv waac gorngv, longc suonc zingh suonc eix nyei wuov nyungc eix leiz gorngv. Mbuo caux mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz, mbuo zuqc longc nyungc za'eix aqv. Da'faanh mbuo caux ninh mbuo gorngv longx zoux longx, ninh mbuo mv haih hnangv nor nqaeqv daaih nqaeqv nyei mangc jienv meih betv daaih lorqc. Ninh daaih hnangv haaix ninh daaih zoux longx nyei. Hnangv naaic mbuo oix guaix mienh, oix gorngv mienh nyei ziangh hoc, mbuo ganh aengx daaux nqaang mangc dangh mbuo ganh orqc. Hnangv naaic, maaih ziex norm dorngx, maaih ziex nyungc gong, mv maaih haaix dauh haih div duqv ninh. Ninh zoux nyei hnangv haaix yaac haih gauh horpc mbuo nyei hnyouv, yaac gauh zeiz dongh mbuo oix wuov. Liuz maaih ziangh hoc mbuo haih zoux nyei, mv baac maaih ziex nyungc daaih mbuo zuqc bangc ninh nyei. Dongh wuov dauh mienh naaiv, longc ciouv ninh caux mbuo juangc jorm juangc namx. Ninh hiuv mbuo, mbuo hiuv ninh. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, mbuo juangc jienv yiem lauh, ninh mbuo nyei jaang-jien maaih mbu'ziex njuotv mbuo hiuv nzengc, maaih mbu'ziex kang ndongc haaix nangv ndongc haaix ndaauv mbuo buatc nzengc. Ga'nyiec nyei mienh naaic buatc diqv dien. Hnangv ndo waac, ninh mbuo gorngv taux la'bieiv, domh la'bieiv yiem waac ndoqv fai yiem koiv gu'nyuoz. Mienh naaic buatc diqv dien gu'nguaaic nyei la'bieiv-ningv wuov norm dorngx, la'bieiv-zorng gu'nguaaic norm dorngx hnangv. Mv baac mbuo juangc jienv yiem nyei mienh, mbuo aengx buatc gauh ndo naaic. Naaiv yaac se mv zeiz gorngv, ov, ninh waaic haic aqv. Weic zuqc mbuo dauh dauh mienh daaih maaih waaic nyei dorngx, mv baac dauh dauh mienh yaac maaih longx nyei dorngx. Liuz se gorngv mbuo dorh daaih nziang nor, dorh daaih mangc longx nyei nor, mbuo mouz laanh mienh naaic maaih longx nyei dorngx gauh camv waaic nyei dorngx lorqc. Mv baac longx nyei dorngx naaic mbuo mv funx maah, weic zuqc mbuo haaix jangx ninh hoic mv zuqc mbuo. Mv baac mv benx wuov norm dorngx naaic, mbuo mv haih la'kuqv norm dorngx. Haaix zanc yaac buatc jienv, haaix zanc yaac mangc jienv. Jangx yaac kungx doix jienv norm dorngx mv benx nyei dorngx jangx. Ninh gorngv 10 joux kuv waac bun mbuo, mbuo mv jangx. Mv baac dangh ninh gorngv joux bun mbuo mun nyei nor, joux waac naaic daaih hnangv mbuo bungx nzung nor. Zanc mbuo gorngv waac ga'naaiv ninh maaih norm ga'naaiv heuc TikTok orqc. Da'faanh meih mv guon nor, ninh mv ndaauv, mingh dangh hnangv ninh daaux nqaang huotv daaih. Huotv daaux nqaang daaih aengx gorngv, gorngv baac aengx huotv daaux nqaang daaih gorngv. Nzunc baav naaic mbuo zorqv mienh nyei waac daaih nzamc naaic hnangv nor, domh nzamc maac wuov. Ninh hnangv nor gorngv yie, gorngv liuz aengx jangx zuqc yietc buon naaic mbuo duqv meih huotv nzuonx daaih muangx mbu'ziex nzunc orqc, dongh ninh gorngv deix waac zoux bun mbuo mun nyei naaic. Weic naaiv nor mbuo cingx daaih haiz aqc duqv diev, kungx mangc norm dorngx hnangv. Mv baac meih mingh lorz siang-mienh, mbuo yaac mv hiuv lorqc, gorngv siang-mienh aengx gauh longx dauh nyei fai. Fai siang-mienh naaic, dongh waac loz wuov dauh zoux mv taux nyei dorngx nziex ninh zoux duqv taux. Mv baac aav dangh ninh aengx maaih gaax norm dorngx, dongh meih haiz mv ei yaac maaih nyei lorqc. Mbuo mienh naaic mv maaih gorngv, o, naaiv za'gengh horpc hnyouv nzengc loh, dauh mienh naaiv mv maaih dorngx nqemh, mv maaih dorngx gorngv, se mv maaih orqc. Mbuo baamh mienh da'fih hnangv nyei zuiz-mienh. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei fiem-fingx, mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv longc ciouv mbuo maaih hnyouv bangc, oix bangc fai oix jouh daaih biaux ndutv mbuo ganh i hmuangv mienh gauh fatv jiex, yaac gauh heuc duqv taux jiex, ninh yaac gauh tengx meih jiex wuov dauh wuov. Mv gunv ninh ngopv jienv mingh, tengx jienv mingh, guaix jienv meih mingh, mv baac ninh daaih tengx meih nyei. Mv gunv ninh gorngv ziex nyungc bun meih mun, mv baac ninh daaih hnamv meih nyei, ninh daaih nzauh meih nyei. Mbuo mienh naaic se gorngv mbuo mv hnamv, mbuo mv hietv hnyouv nor, longc ciouv yaac baac yie daaih sueih binc ninh. Da'faanh ninh corc ngopv mbuo, ninh corc mangc jienv mbuo, gorngv jienv mbuo naaic, bun cing gorngv ninh corc hietv hnyouv mbuo, ninh corc mangc jienv mbuo nyei, nzauh taux mbuo nyei maengc nyei. Ninh se daaih gorngv mbuo, gorngv liuz oix bun mbuo zorc mbuo ganh. Mangc gaax haaix nyungc horpc zuqc hnangv haaix nor goiv, mbuo gunv goiv, weic mbuo haih juangc jienv yiem. Aengx maaih nyungc nor gorngv, mv dungx la'kuqv gorngv mbuo naaic dorng jienv mienh camv laengz jiex ngaengc waac. Mbuo mbenc hnaangx nyei ziangh hoc naaic, maaih kaeqv daaih camv nyei i bung domh mienh muoz-doic daaih nzoih tengx mbuo zoux zengx. Liuz se gorngv mbuo ei Ging-Sou mbenc nor, yaac maaih mienh tengx mbuo, dorh jienv mbuo laengz ngaengc waac. Gorngv mbuo yietc liuz yietc seix oix caux wuov dauh mienh yiem, mv gunv nqa'haav hingv buangh zuqc jorm, buangh zuqc namx, mv gunv maaih laanh butv baengc daaih kouv, mbuo yaac mv guangc ninh. Nqa'haav hingv maaih nyanc maaih hopv, mbuo yaac mv guangc ninh. Nqa'haav hingv jiemc kouv ga'naanh, mbuo yaac mv guangc ninh. Naaiv se mbuo dorng jienv mienh camv laengz jiex nyei ngaengc waac. Mv zeiz gorngv mbuo ganh la'guaih gorngv cuotv nyei baeqc waac hnangv. Weic naaiv nor, mbuo mv dungx la'kuqv mv deix waac, oix zuqc ei jienv zoux. Buangh zuqc im nyei ziangh hoc mbuo yaac diev jienv. Aav dangh ninh daaih jiex mi'aqv orqc, mbuo mv haih yietc liuz im. Mbuo ganh longx-longx nyei hnamv mangc gaax. Se gorngv mbuo guangc liuz, mbuo nyei fu'jueiv ni, mbuo nyei mengh dauh ni, siou duqv nzuonx nyei fai? Fu'jueiv hnangv haaix nor hnamv? Ziex nzunc mbuo i hmuangv nzaeng gauh jaax naaic, mbuo oix lorz fu'jueiv daaih tengx mbuo. Maaih dauh baav sieqv dorn kungx gaav laaic zoux gorngv nqox mv benx, oix bun fu'jueiv tengx mbuo. Fu'jueiv mv haih tengx meih lorqc. Longx ciouv wuov dauh yaac benx ninh nyei die, ninh yaac daaih hnamv nyei. Maaih deix zungv siangx naaic fu'jueiv nyei, da'faanh aa die caux aa maa guangc mingh, meih caux haaix dauh yiem? Fu'jueiv gorngv mv caux haaix dauh yiem, aengx zoux bun ninh maac hnyouv aengx gauh mun aqv. Fu'jueiv haaix dauh liuc leiz? Aav dangh mienh camv hnangv daaih nor mangc mbuo, liuz mbuo nyei mengh dauh ni hnangv daaih nor gem duqv mbueix. Mbuo nyei ga'naaiv ni, dorngx dauh ni, biauv ni, gong ni, nyungc-nyungc jaa-dorngx, dongh mbuo juangc jienv lorz daaih, juangc jienv zornc daaih, ceix daaih. Se gorngv mbuo bun nqoi doic, mv deix ga'naaiv ni hnangv daaih zoux? Nyungc-nyungc naaic ninh daaih nengx jienv mbuo lomh nzoih lorz daaih nyei ga'naaiv naaic ninh aqc duqv bun nqoi orqc, za'gengh la'nyauv nyei. Fu'jueiv yaac mbuo caux mbuo yiem yaac zeiz, mv baac ninh daaih leih mv go, fai ninh mv zeiz gorngv za'gengh haih pitv dangx mingh gorngv, ov, naaiv nyei fu'jueiv meih yietc liuz mv dungx daaih taux fatv, mv dungx daaih mangc nyei fu'jueiv yaac maiv haih. Diex hnoi gox deix fu'jueiv hlo daaih haih hnamv, ninh yaac lorz ninh nyei die nyei. Se gorngv ninh caux ninh die yiem, diex hnoi ninh yaac lorz ninh maa nyei. Liuz nor, aav dangh fu'jueiv lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, ninh maaiz ga'naaiv nzuonx daaih, ninh daaih zuqc maaiz i bung nyei. Maaiz deix bun maa, daaih zuqc maaiz deix bun die. Maaih nyaanh bun maa longc, ninh yaac zuqc bun deix ninh die longc. Ninh aqc duqv baengh kaeng haic orqc, bieiv baengh kaeng yiem nor, nyungc-nyungc bun nqoi. Se gorngv mbuo juangc jienv yiem nor, fu'jueiv corc gauh kuh goux mbuo. Nqa'haav hingv mbuo gox daaih, fu'jueiv hlo cuotv banh zeic daaih, ninh mbuo maaiz duqv norm jai mborqv nyanc, yaac juangc jienv yietc biauv mienh nyanc dangh, jorm dangh yaac sung mi'aqv. Se gorngv fu'jueiv zoux gong taux hnyangx, ninh mbuo nzuonx daaih lorz die maa, domh mienh juangc jienv dorngx yiem, ninh mbuo mingh nduqc norm dorngx, maaiz yietc mbuoqc lai, maaiz yietc mbuoqc biouv gaux aqv. Mv baac se gorngv mbuo bun nqoi doic mi'aqv ni, fu'jueiv oix zuqc aengx mingh lorz dangh wuov bung, ga'naaiv yietc zuqc zorqv bun nqoi. Gengh zien mbuo juangc naaiv yietc mbuoqc, mv baac bun nqoi doic fu'jueiv zuqc maaiz i mbuoqc. Fu'jueiv mv zeiz zuqc ndaam, ndaam gauh hniev dongh waac horpc zuqc ndaam nyei fai? Za'gengh aqc nyei orqc. Hnangv naaic nor, mbuo longx-longx nyei hnamv, guangc cai se mv zeiz hungh hec guangc. Guangc liuz yaac mv zeiz gorngv za'gengh duqv njien-youh hnangv meih oix wuov nor. Nziex zungv mv ndongc meih hnamv, fai yietc dangh zungv maiv zeiz dongh meih oix nyei. Maaih hnyouv mbuo manc-manc gorngv, mv dungx gaengh mingh lorz a'nziaauc doic, duqv gaengh mingh lorz muoz-doic, fai duqv gaengh mbuox domh mienh. I hmuangv mienh naaic mbuo daaih zuqc maaih hnamv wuov diuc hnyouv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mv gunv meih hnoi-hnoi nzaeng jienv jaax, mv baac longx jiex meih zuqc maaih hnyouv hnamv wuov dauh. Hnangv maaih buonc fai maaih i hmuangv mienh orqc, ninh mbuo i hmuangv nzaeng jaax, ninh nyei fu'jueiv faix nyei, domh mienh nyei maa yaac caux dauh sieqv yiem. Nzaeng jaax daaih, ninh auv bienh jienv fu'jueiv caux ninh nyei maa biaux mi'aqv. Biaux mingh haaix? Biaux mingh lorz a'nziaauc doic. A'nziaauc doic yaac mv maaih dorngx bun ninh yiem, mingh bangc dorc doic nyei dorngx. Liuz hnangv nor naaiv zoux bun mbuo i hmuangv aqc duqv gorngv, aqc duqv mbenc sic nyei. Se gorngv meih mv dungx biaux yiem jienv meih nyei dorngx, taux ziangh hoc meih m'jangc dorn daaih taux, maaih hnyouv mbuo ganh i hmuangv gorngv sung mingh, mbenc dangh sung mingh. Hnangv nor bun nqoi daaih hnangv daaih nor yiem. Nyungc-nyungc meih oix zuqc mingh la'nyauv mienh, mingh gauh sortv meih nyei a'nziaauc doic corc mv gaux, aengx liemh ninh nyei muoz-doic nyauv jienv. Meih hnangv nor biaux bingx mingh yiem jienv, sic ziouc sung mi'aqv fai? Mv sung. Mbuo daaih mv gaengh duqv gorngv, mv gaengh duqv mbenc sung. Meih mingh ganh norm dorngx, nyungc-nyungc meih zuqc jiez gorn. Mv zeiz meih ganh jiex, meih daaih zuqc mingh nyauv mienh aqv. Hnangv naaic mbuo i hmuangv mienh, maaih haaix nyungc mbuo lomh nzoih tengx jienv. Hnangv zinh ndaangc yie gorngv nor, i hmuangv mienh se mv zeiz win-wangv. Mv dungx haaix zanc yaac kuh nzaeng hingh. Nyungc-nyungc oix mbuo ganh duqv, zoux nyungc-nyungc se weic mbuo i dauh, mv zeiz yie ganh orqc. Mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv guangc liuz nor, mbuo ganh aengx mingh lorz ganh dauh se hnamv daaih aengx gauh longx naaiv. Mbuo mv haih gorngv lorqc, naaic yiem mbuo ganh nyei maengc aqv. Meih hnamv daaih nor hiuv gorngv siang-mienh haih gauh loz. Siang-mienh wuov dauh se aengx gauh yaauc gauh longx meih nyei loz dauh. Mbuo mv haih gorngv lorqc nyungc-nyungc naaic. Mbuo hnamv yaauc mv baac taux ziangh hoc mbuo buangh daaih mv yaauc yaac maaih nyei. Naaic mbuo mv haih gorngv. Mbuo hnamv mienh, mbuo zuqc laengz zorc mbuo ganh daaih puix mienh. I dauh zungv oix zuqc maaih hnyouv siev ganh, mv zeiz gorngv i dauh zungv oix nzaeng taux hingh. Mbuo hnamv liuz, muoz-doic cien-ceqv orqc, mbuo zuqc hnamv taux naaiv. Mv dungx kungx gorngv yietc nyungc hnangv, mbuo zuqc maaih ziex nyungc gorngv taux, maaih ziex nyungc nyei tengx jienv mbuo i hmuangv haih juangc jienv yiem. Se gorngv mbuo guangc mienh nyei dorngc, mbuo mv jangx taux mienh waaic nyei dorngx, mbuo jangx taux mienh longx nyei dorngx, mbuo ziouc haih juangc jienv yiem duqv nzaaih maaih mueix. Waaic nyei dorngx mbuo yaac zuqc buatc, mbuo yaac zuqc laengz nyunc, weic zuqc mbuo mv haih mingh zorc ninh. Longx nyei dorngx mbuo zuqc mangc jienv naaic, mbuo laanh qiemx zuqc laanh, laanh oix zuqc bangc laanh. Qiex jiez nyei ziangh hoc mv duqv gaengh gorngv mv benx nyei waac. Se gorngv mbuo aengx siang jiez gorn nzunc, za'gengh aqc nyei orqc, mv zeiz hungh hec hnangv mbuo gorngv nor. Nyungc-nyungc mbuo zuqc caangh laangh oix zuqc naaic. Se gorngv za'gengh muangx daaih jiex mv mingh, hnangv haaix zungv zuqc guangc, mbuo zuqc mingh lorz mienh gox mienh caux ninh mbuo lorqc hlo nyei mienh caangh laangh. Se gorngv maaih haaix nyungc haih lomh nzoih tengx jienv, mbuo zuqc laanh tengx laanh. Liuz i hmuangv mienh jienv jiex mbuo guangc zuiz nyei jauv se longc jienv haic. Jangx jienv guangc zuiz, guangc mienh nyei dorngc, mv longc mienh nyei dorngc naaiv, mv zeiz gorngv oix zuqc maaih dapv buangv jui hnangv, oix zuqc dapv buangv mbaatc. Mbaatc se hlo nyei orqc, dapv buangv cipv ningx nzengc. Ih hnoi longc nzengc, njang hnoi aengx tov Ziouv bun mbuo dapv buangv mingh, bun mbuo zanc-zanc maaih daaih longc, weic zuqc mbuo i hmuangv yietc hnoi oix zuqc guangc ziex nzunc nyei, yietc norm leiz-baaix guangc ziex nzunc nyei. Mienh nyei dorngc mbuo mv haih nanv, weic zuqc Ziouv yaac mv a'hneiv mbuo guangc auv nqox nyei jauv. Ziouv gorngv, Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv, Yie nzorng haic leih cai-doix nyei sic, yaac nzorng mienh zeix ganh nyei auv. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Weic naaiv meih mbuo zuqc faix fim, gunv jienv meih mbuo nyei hnyouv, maiv dungx zoux maiv ziepc zuoqv nyei sic. Ziouv nzorng, Ziouv nzorng leih nqoi nyei jauv. Mbuo benx haaix nyungc mienh, yietc joux i joux mbuo kungx gorngv guangc aqv, guangc aqv fai? Mbuo mv haih ziangh hnoi ziangh muonz nzaeng lorqc. Maaih ziangh hoc mbuo nzaeng, mv baac maaih ziangh hoc mbuo longc nyei. Tov Ziouv tengx jienv meih mbuo, bun mbuo longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei corngh, mangc yaac daav za'eix gorngv hnangv haaix nor zoux mbuo cingx daaih haih juangc jienv yiem liuz laanh hnamv laanh horh norh nyei, bun fu'jueiv mv zuqc laaix mbuo zoux die zoux maa nyei mienh nyei jauv nzauh, bun fu'jueiv buatc gorngv domh mienh laanh hnamv laanh, zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv za'gengh wuonv oc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.